Ити туох баар диэн халлааҥҥа самолеттарынан ыстараллар диэн туох эрэ отраваны. Ону эмиэ буллаана билиҥҥээҥи да ол пока конспирологическай теория курдук сылдьар эбит Гынан баран бу манна Америкаҕа аһаҕастык ити туһунан хайыыр буолан эрэллэр олох туохтар новостиларынан кытта ютубка туохтар блогердар биллэр туохтар көстөр дьоннор хайаан эрэллэр ити бу кыдьыктыы тугу эрэ ыстараллар быһыылаахпыт диэн отрава Итиннэ улаана мин этиэхпин баҕарабын холобура бастаан эмиэ итэҕэйбэт этим һэ ханна бу самолет наар инник хаалларар этэ диэн суол гынан баран оҕо сааспынан өйдөөн кэллим санаан кэллим эптэ оттуу сылдьабын оттуу сылдьаарымын буолана халлааны көрөр идэлээх буолааччым оо хаһан былыт кэлэн ардах түһэрий диэн онон онон онно наар мин тугу көрөр идэлээх буолааччым көтөн ааһар самолеттар үөһээ уонна самолеттар көтөн ааһааччылар диэбит ити оҕордахпыт сырыттахпытына Онно онно ити үөһээннэн хаамай 11 тыһыынча километрынан көтөр дьэ самолет. Ол онно көтөн иһэр самолекка оннук суоллаах буолааччы маннык маҕан. Уонна маннык хаалан баран хүтэн хаалааччы дии. Өйдүүргүт буолуо дии эмиэ. Бары, бары билигин эмиэ итэҕэйбэт дьон утары суруйуоххут холобур ээ эмиэх наар оннук баар этэ диэн. Но ол баар да этэ диибин дии, ол суола баар этэ, но гынан баран суураллан хаалар этэ диэн түргэн баатык кэнниттэн Кини аттыгар эрэ олох маннык саайа сылдьааччыбыт да ол суола өйдүүбүт. Уонна ол үөһээ тыбыс тымныы хаамай 11 тыһыынча үөһээ минус хас градуска ол онно оннук суол хаалларар этэ диэччи олорго. А көрүҥ эрэ да самолет уруу кытта самолет маннык көтөр этэ. Көрүҥ эрэ кэннигэр кылгас баҕайы инник били суол хаалааччы өйдүүбүт. Бу дьиннээх самолет барньаар үөһээннэн тымныыга. Онтон аллараа көтөр самолеттар Явно химикат ыстараллар. Жестко уһун буолар суоллара. Онон оннук тымныы буотах. Көрүҥ бу билигин бары иһэн самолету. Кып-кылгас суоллаах. Урукку биһиги орден аҕатын курдук. Оттон билигин тугу көрдүм манна куораттар үрдүлэригэр көтөр чугас сылдьар самолеттар суоллара хаалаһа дьэ буруо курдук. Илэ харахпынан көрөбүн мин манна билигин манна баар сирбэр илэ харахпынан көрөбүн итини. Ол дэлби маннык көппүттэрин кэннэ маннык суол бөҕөтө хаалар, онтон постепенно тарҕанар, кэҥээн-кэҥээн постепенно туох буолаалар дии. Үрүҥ маннык бүрүл суорҕан курдук маннык бүрүйээһэр халлааны куорат үрдүн. Ол чөккө көстөр дии халлааҥҥа самолеттар хайдах айаннаабыттара Онно ол суолларын хаалларбыттар дэлби. Онно ол маҥхайаан бүтэһигэр ол туман курдук буолаалар халлаан үөһээттэ. Бу маннык курдук ыстараллар ити Америкаҕа. О, барыта көстөр декорат, самолет суоллара. Онтон баарын дьиннээх үөһээ обычный самолет көтөн иһэрэ көстүбүтэ отта туох да хаалбат суола. О, көрүҥ, халлааны хайдах курдук самолеттар суоллара хаалбыт уонна дэлби тарҕанан бүтэһигэр оннук былыт курдук буолаалар маннык туох курдук былыт да буотах буоллаа дии бүрүйээһэр уонна оннук турар ба ханна да барбат уонна былыты да аалбат маннык дьиннээх бу улахан былыттары маннык кырбадаан маашар атты бу олорор куораппар билигин Көрөххөрө билигин бэҕэһээ көрө сордох түспүтэ халлаана көрүҥ Бураас халлаан уонна дьиҥнээх былыттар ол көстөллөр Так, бу өрөбүлгэ оттон самолеттар башы көппөтүлэр Онно бэҕэһээ ардах кэннэ маннык билигин маннык халлаан көрүҥ. Дьиннээх халлаан били. Дьиннээх былыттар көрүҥ бу. Күөх халлаан уонна былыттар. Так, бүгүн эмиэ өрөбүл күн биир президент күнэ ол иһин көрүҥ былыттар эмиэ дьиннээх былыттар күөх халлаан уонна Ассыны кэтэһэбит. Ассын вторник үлэ күнэ. Онно көрүөхпүт дьэ. Эһиги эмиэ баҕар оннук Дьокуускайга иҥин диэки баҕар оннук көрөргө буолуоханнара. Аа, Онон ити эмиэ конспирология теорията буолан бүтэн эрэр. Короче, өйдөөбүтүм өрөбүлгэ ыстарбаттар эбит эптэ. Бу обычный самолет көтө сылдьар көрүҥ эрэ. Суола вообще суох көрүҥ. Буруота. Быраас.